أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь гьар берип турагъан ниъматлары саялы. Аллагьгъа макътав болсун, Аллагь оьзю гьар затны юрютеген саялы. Аллагьгъа макътав болсун, Аллагь тийишли гёргенде берегенге ва тийишли гёргенде алагъангъа. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этгенге, я Аллагь. Къардашларым, бизин динибиз бары да янны къуршай яшавда. Адамны оьзюню къаркъарасындан башлап, оьзюню жанындан башлап, оьзюню юрегинден башлап, оьзюню ойларындан башлап, ожакъгъа ерли, хоншу авулгъа ерли, юртгъа ерли, пачалыкъгъа ерли, бары да затны бизин дин къуршагъан. Аллагьу Таала бары затны яратгъан ва гьар зат нечик тюз болмагъа герекни уьйретген Аллагьу Таала бизге. Бир-бир затлар бар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама оьзюню динде лап да биринчи ерге салгъан ишлер бар. Шо ишлени айта туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю Тамимид Дариден гелеген гьадис, радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъанны: «الدين نصيحة، الدين نصيحة، الدين نصيحة». Дин деп айтагъан зат адам таза юрекли болмакъ, адамны ихласы болмакъ, адам тюз ниятлар тутмакъ. Уьч керен айтгъан шо сёзлени Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Асгьабалар айта: «Биз айтдыкъ: لمن يا رسول الله؟ Кимге таза юрек тутмакъдыр динни асылсы?» Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан биринчи: «لله, Аллагьгъа», — деген. «ولكتابه, Аллагьны Къуран китабына», — деген. «ولرسوله, Аллагьны элчи пайхаммарына», — деген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «ولأئمة المسلمين, бусурманланы башын тутгъанлагъа, وعامتهم, бары да савлай бусурманлагъа да», — деген. Адам таза ният тутмакъ динни асылсы деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали гьарисини маъналарын айрыча-айрыча айтылажакъ, Аллагь буюрса. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «من لا يهتم بأمر المسلمين فليس منهم». Ким бусурманланы иши саялы къыйналмай буса, бусурманланы гьалы саялы къыйналмай буса, шо бусурманлардан тюгюлдюр деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Ва ким ахшамны, гечени гирмей буса, ва эртенге де гирмей буса, Аллагьгъа таза ният тутгъан кюйюнде, Пайхаммаргъа таза ният тутгъан кюйюнде, китапгъа ва имамына ва башгъа бусурманлагъа да таза ният тутгъан кюйде эртенни де, ахшамны да къаршыламай буса шо адам, «فليس منهم», бусурманлардан тюгюл деген. Бусурманланы нече къайгъылары бола. Биз шоланы гьарисин оьзюбюзню къайгъыбыз йимик гёрмеге тарыкъбыз. Бизин заманда бусурманланы лап да уллу къайгъысы бусурманлар динни къоймакълыкъ. Бусурманланы лап да уллу къайгъысы лап да сыйлы илмуну къоймакълыкъ. Шогъар бизин юреклер аврумай буса, бизин камил иманыбыз ёкъну англата. Бизин юрек аврумай буса, бизин яшлар Пайхаммарны атын билмей, Пайхаммарны ата-анасыны атын билмей, Пайхаммарны асгьабаларыны атын билмей, шо затгъа бизин юрек аврумай буса, бизин камил иманыбыз ёкъ. Оьзюбюз динни билмегенликге, оьзюбюз Къуран охуп болмайгъанны билмегенликге, оьзюбюз къазанма заман табабыз, йыбанма заман табабыз, ял алма заман табабыз, яхшылыкъгъа, яманлыкъгъа заман табабыз, Аллагьны динин уьйренмеге заман тапмайбыз, Аллагьны китабы Къуранны охума заман тапмайбыз. Шо затгъа бизин юрегибиз аврумай буса, бизин иманыбыз камил тюгюл. Иманыбыз камил болгъанны сюе бусакъ, къардашларым, биз савлай бусурманланы ишлерине юреклерибиз аврумагъа тарыкъ. Ислам дин ишлерине юреклерибиз авурмагъа тарыкъ ва юрек авругъандан ишлер чыкъмагъа тарыкъ бизден. Шо юрекде аврув бар экенни гёрсетеген кюйде, бизин юрегибиз къыйналагъанны гёрсетеген кюйде къаркъарадан иш чыкъмагъа тарыкъ, къардашларым. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта: «Аллагьу Таала сизге уьч затгъа рази болду», — дей. «يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا». Аллагь рази болду сиз янгыз Аллагьгъа къуллукъ этмекге ва Аллагьгъа ортакъчы тутмай къоймакъгъа. «وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Аллагь рази болду сиз Аллагьны динин тутуп, баригиз де Аллагьны динин тутуп, «ولا تفرقوا», сиз бёлюнмей къалгъанлыкъгъа рази болду. Сиз динни тутма да тутмайлы, пай-пай болуп, бёлюнюп-бёлюнюп къалсагъыз, Аллагь рази тюгюл. «وأن تناصحوا من ولاه الله أمركم». Ва дагъы да сиз яхшы аралыкъ этмексиз Аллагь сизин башыгъызгъа салгъан адамлагъа, сизин башыгъызны тутдургъан адамлагъа сиз яхшылыкъ этмексиз, шолагъа кёмек этмексиз, шолагъа тынгламакъсыз, шо да Аллагь рази болгъан ишлердендир сизге, дей. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Уьч зат бардыр, оьзлерден, шо уьч затдан бусурман адамны юреги айрылып болмайдыр». Биринчиси, إخلاص العمل لله, амалны хас бир Аллагь учун этмек. ومناصحة ولاة الأمر, сонг сизин ишлеригизни башын тутгъанлагъа яхшы болмакъ, шолагъа кёмек этмек, шолар айтгъанын этмек, шолар кёмек тилеген заманда, мушавара этген заманда сиз шолагъа тюз советлер берип, шолагъа кёмек этмек. ولزوم جماعة المسلمين, ва бусурманланы жамааты булан бир болмакъ, жамаатдан айрылмай къалмакъ. Шу уьч зат бусурманны юрегинден айрылып болмайгъан затлар. Эгер бизин юреклерибизде шу уьч затны бириси ёкъ буса, шо англата бизин иманыбыз камил тюгюл экенни, къардашларым. Сонг биринчи охугъан гьадис, биринчи айтылынгъан гьадис, Аллагьгъа юрекни таза тутмакъ, Аллагьгъа бакъгъан янда гертичи болмакъны маънасы не затдыр? Шо да Аллагьны бир этмек. Аллагь бар затны яратагъан, Аллагь бар затны юрютеген, Аллагь пайда береген, Аллагь зарал этеген, Аллагьдыр бар затны алышдырагъан, Аллагь сюймесе, бирев биревге кёмек этип де болмай, бирев биревге зарал этип де болмай, ай, бар затны Аллагь юрюте. Аллагь бары да камилликге тюзлеген сыфатланы еси болгъандыр. Аллагь махлукъатлагъа ошамакъдан тазадыр. Аллагь ерге гьажатлы тюгюлдюр. Аллагь замангъа гьажатлы тюгюлдюр. Аллагь оьзю Къуранда нечик сыфатлагъан буса оьзюн, Аллагь шолайдыр. Аллагь оьзюн Пайхаммар бизге нечик танытгъан буса, Аллагь шолайдыр. Аллагьу акбар. Аллагь бар затдан оьрдюр. Ва дагъы да Аллагьгъа таза юрек тутмакъ, Аллагьны динин биринчи ерге салмакъ, Аллагьны бар затдан бек сюймек, Аллагьдан бар затдан бек къоркъмакъ, Аллагь учун башгъаланы сюймек, Аллагь учун башгъалагъа ачувланмакъ. Шо Аллагьгъа бакъгъан янда насигьат, Аллагьгъа бакъгъан янда юрегин тюз тутмакъ. Китаплагъа, Аллагь тюшюрген китапгъа герти юрек, таза юрек тутмакъ не затдыр? Шо Къурангъа инанмакъ, Аллагьдан деп айтып, гьар гьарпы, гьар гьарпы, гьар сёзю, гьар жумласы Аллагьдандыр, Аллагьны сёзюдюр, Аллагь бизге етишдиргендир. Аллагьны бырынгъы каламыдыр, къыямат гюн болгъанча Аллагь шону сакълажакъ. Инанмакъ, Къуранны сыйламакъ, Къуранны охумакъ, Къуранны гёнгюнден билегенлени сыйламакъ, Къуранны сыйлайгъанланы сыйламакъ, Къуранны сюегенлени сюймек. Шо Къурангъа бакъгъан янда адам таза юрек тутмакъ. Гьали гьар затны гьакъындан айтагъан заманда адам оьзюне сорав берсин: мен Аллагьгъа таза юрек тутгъанманмы? Мен китаплагъа таза юрек тутгъанманмы? Мен Къуранда не гьалдадыр менде Къуран? Гьар ким оьзюне сорав берсин. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислерине гёре, къыямат гюн болгъан заманда Къуран шафаат этмей къоймажакъ. Яда сен саялы шафаат этежек, сени женнетге гийдирмек учун шафаат этежек, яда сагъа къаршы шафаат этежек, сени женнетге гийдирмесин деп айтып шафаат этежек. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Бусурман уммат Къуранман оьр болгъан. Бусурман уммат Къуран оьзлеге ёл гёрсетеген. Къуранны къоймакълыкъдан уллу балагь бармы бизге, къардашларым? Шогъар юрегибиз аврумай буса бизин, шондан уллу балагь бармы бизге, къардашларым? Яшларыбыз, оьзюбюз школада охугъанбыз. Сонг башгъа университетлеге тюшебиз охумагъа, башгъа ишлени юрютебиз, не зат только этмейбиз дюньяда сав къалмакъ учун. Амма тек ахыратда жагьаннемни отундан сакъланмакъ учун бизин заманыбыз да ёкъ, бизин имканлыгъыбыз да ёкъ, бир затыбыз да ёкъ бизин. Олай болгъан заманда не таза юрек бола бизин Къурангъа бакъгъанда, къардашларым? Юрегибиз Къурангъа бакъгъанда таза да тюгюл буса, о Къуранны бизге етишдирген пайхаммаргъа таза боламы? О Къуранны бизге етишдирген, бизге тюшюрген Аллагьгъа юрегибиз таза боламы, къардашларым? Пайхаммаргъа таза юрек тутмакъ деген не затдыр? Пайхаммаргъа оьзюне инанмакъ, Аллагьны гьакъ элчи пайхаммары болгъанын айтып, пайхаммар айтгъан гьар затгъа инанмакъ, пайхаммарны сыйламакъ, пайхаммарны оьр этмек, пайхаммар айтгъанны этмек, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннатын яшавгъа чыгъармакъ, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннатын яймакъ, пайхаммар сюйген затны оьзюбюз сюйген затдан алгъа салмакъ. Пайхаммарны суннатын сюймек, пайхаммарны сюннетине къаст этмек. Биз болмайгъан, етишмейген сюннетлер бар, шолагъа юрегибиз сюймек, юрегибиз шолагъа къаст этмек. Адатлагъа тутулуп къалып, суннатны къоюп, сонг мен пайхаммарны сюемен деп айтмакъ бираз ялгъангъа ошайгъан зат. Бираз тюгюл, ялгъангъа ошай шо. Адамгъа айтагъан заманда, тазиятны 7 гюнден артыкъ тутмагъа ярамай. Тазиятны абзарда 3 гюн этигиз, сонг къалгъанланы йиберигиз деп айтагъан заманда, суннатгъа гёре айтагъанда, алдан булай гелген, шолай этемен деп айта буса адам, йылын этме деп айтагъан заманда алдагъылар этген, 52-син этме деп айтагъан заманда алдагъылар этген, я, динге къыйышмайгъан затланы къоюгъуз деп айтагъан заманда алдагъылар этген деп айтып, пайхаммарны ёлун къоя бусакъ биз, пайхаммаргъа таза юрек тутгъанлардан болмайбыз биз. Пайхаммарны къылыкълары ман къылыкъланмакъ, пайхаммар юрютген, уьйретген эдеплер ман эдепленмек, пайхаммар сюйгенлени сюймек, пайхаммарны сюегенлени сюймек, шо да пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бакъгъан янда таза юрек тутгъанлыкъдыр, къардашларым. Бизде шо хасиятлар ёкъ буса, бу сагьат савбуз. Альгьамдулиллагь, Аллагьгъа инанабыз. Бизге пашман болмагъа зат бар, бизге уьстюнде ишлемеге зат бар. Къардашларым, заман табайыкъ динибизни онгармагъа. Къардашларым, заман табайыкъ Аллагь ман аралыгъыбызны онгармагъа. Заман деп айтагъан зат бизден уьзюлгенче, къардашларым. Бусурманланы имамларына, ишни башын тутгъанлагъа таза юрек тутмакъ, шолагъа кёмек этмек гьакъны ёлуна, шоланы айтгъанын этмек, шолар адашгъан заманда, шолар терс ёлгъа тюшген заманда, шолагъа арив этип эс тапдырмакъ, шолагъа бир-бир ишлеге танбигьлер этмек, ай, бир-бир ишлеге чакъырмакъ, бир-бир адам гёрюп болмайгъан, эсине гелмеген, ойлашмагъан ишлени, сени эсинге гелемсе, сен билемсен, шону барып шогъар айтмакъ. Шулай этсек яхшыды, шулай этсек яхшыды деп айтып. Сакъ болмакъ шогъар къаршы чыкъмакъдан, башгъаланы чакъырмакъ, бусурманланы башын тутгъанны айтгъанын этмекден. Бу бир яны. Бирев яны аимматул муслимин, улул амри деп айта дагъы да алим адамлагъа. Алим адамлагъа бакъгъан янда таза юрек тутмакълыкъ, шолагъа бакъгъан янда эдеп болмакълыкъ. Шоланы атын эсгерген заманда, рагьимагьуллагь, Аллагьны рагьмусу болсун шогъар деп айтмакълыкъ, оьлген буса, сав буса, гьафизагьуллагь, Аллагь савлукъда, саламатлыкъда сакъласын шону деп айтып, дуа этмек алимлер саялы. Алимлеге тынгламакъ. Алимлер Аллагьдан гелген бизге пайхаммаргъа динни, пайхаммар асгьабалардан, асгьабалардан табиинлер, табиинлерден табиу табиинлер, шондан алимлер бизге динни алып гелген, шолагъа этген ишине баракалла билдирип, юреклерибиз шоланы сюймек, шолагъа мутиъ болмакъ, шолагъа тынгламакъ. Шо алим адамлагъа бакъгъан янда таза юрек тутмакълыкъдыр, къардашларым. Сонг савлай инсанлагъа, бусурманлагъа таза юрек тутмакълыкъ, шолагъа яхшы ёлланы гёрсетмеклик, шоланы дин ишлерин, дюнья ишлерин уьйретмеклик. Сен билеген, башгъасы билмеген зат бар буса, уьйрет. Кёмек гьажатлы адам бар буса, кёмек эт. Шоланы кемчиликлерин яшыр. Шоланы айыпларын яшыр. Шолагъа душманлыкъ этегенлер бар буса, тюз тюгюл кюйде шолагъа зулму этегенлер бар буса, шолагъа кёмек эт. Сен сакъ болмагъа тарыкъсан бусурманланы алдатмакъдан, бусурманланы гюнлемекден, биревге бир яхшылыкъ болгъан заманда шону гюнлемекден сакъ болма тарыкъсан. Лап да уллу зат. Сен бары да бусурманлагъа этмеге тарыкъ зат, бары да бусурманлагъа сюймеге тарыкъсан оьзюнге сюеген затны. Гертиден, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислери кёп бардыр бизин бусурманлагъа яхшы болмакъны чакъырагъан. Бир-бирибиз булан яхшы болуп, дослу болуп, татывлу болуп, бир сёзню, динни арасында, динни айланасына жыйылмакъгъа чакъырагъан Къуран аятлары, гьадислер де кёп бардыр, къардашлар. О саялы биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны айтгъанын этебиз дей бусакъ, бизге тарыкъ оьзюбюзню гьайыбызны этегенде йимик, бусурманланы гьайын этмеге. Оьзюбюзню уьюбюзню гьайын этегенде йимик, юртну гьайын этмеге. Лап да биринчи ерде оьзюбюзню гьайыбыздан да алда болмагъа тарыкъ зат динни гьайы. Дин къачан бола? Дин не затман сакълана? Дин сакълана илму булан. Дин сакълана алимлер булан. Дин сакълана динли адамлар булан. Биз алимлер болуп болмай бусакъ, алимлеге тынглайгъанлардан болмагъа тарыкъбыз. Биз бир пайда сама этме сюе бусакъ, биз динни юрютмеге тарыкъбыз. Биз оьзюбюзню заралыбызны токътатмагъа тарыкъбыз. Динге этегенбиз. Биз башгъалагъа этеген заралны токътатмагъа тарыкъбыз. Гьасанул Басри рагьимагьуллагь айта болгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабалары айта болгъан дей: «Мен, сюйсегиз, Аллагь булан ант этип боламан. Аллагьгъа лап да бек сюйкюмлю, Аллагь лап да бек сюеген къуллары Аллагьны къулларыны арасында, олар олай адамлардыр, башгъалагъа Аллагьны сюйдюреген ва башгъалагъа Аллагьны сюйдюреген ва Аллагьны башгъалагъа сюйдюреген». Аллагьны сюйдюре адамлагъа ва Аллагьгъа сюйдюре адамланы. Шолай адамлар Аллагь лап да бек сюеген. Олай нечик бола? Сен адамланы Аллагьны танытмакъ булан, Аллагьны ёлуна чакъырмакъ булан, Аллагьны динин танытмакъ булан адамлар Аллагьны сююп башлай. Сен себеп болдунг адамлар Аллагьны сюймеге. Адамлар Аллагьны сюйсе, Аллагь дагъы да бек сюе оланы. Сен себеп болдунг Аллагь буланы сюймеге. Шолай сен себеп болсанг шолай затгъа, сен Аллагь лап да бек сюеген къулланы арасында болуп токътайсан. О саялы, къардашларым, биз англама тарыкъбыз динни агьамиятлыгъын, динни ишлерини агьамиятлыгъын. Биз бир-биревге табылмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Алимлер айтагъангъа гёре, адамлагъа эркинлик гелген заманда, гьар кимни къурсагъы тойгъан заманда, гьар ким оьзюню уьюне парахатлыкъ болгъан заманда дюнья яндан, адамлар башгъаланы унутуп башлай. Башгъаланы унутмайгъан кюйде бай адамгъа да, бий адамгъа да кёмек этеген не затдыр? Иман. Аллагьгъа инанмакълыкъ, пайхаммаргъа инанмакълыкъ, китаплагъа инанмакълыкъ, малайиклеге инанмакълыкъ, къыямат гюнге инанмакълыкъ шо адамгъа кёмек эте башгъа бусурманлагъа кёмек этмеге. Шо адамны бир аскеридир ичинде болагъан, адамны адашма къоймайгъан. Адам оьзю тойгъан заманда, оьзю бай болгъан заманда башгъаланы унутамыса, башгъалагъа гьайсыз боламыса, динни ишлерине къарамаймыса, шону жагьаннемден сакълайгъан аскери ёкъ юрегинде. Шо болмаса, къардашларым, бизин гьалыбыз бек къыйын ерде, биз шону онгармагъа тарыкъбыз. Дагъы да башгъа гьадиси Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны, бизин яшавубузну къуршайгъан. عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال. Бу асгьабадан айтылып геле. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: «الطهور شطر الإيمان». Тазалыкъ иманны яртысы деген. Шу уьч сёзден кёп маъналар чыгъа, къардашларым. Тазалыкъ биринчи ерде юрекде болмагъа тарыкъ, ниятда болмагъа тарыкъ. Ниятынг таза болмаса сени, нечик къыйналып, нечик уллу иш этип къойсанг да сен, сени амалынг къабул болмай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисине гёре, гьижра этген адам да, къыйналып гьижра этген адам да, Маккадан Мадинагъа ерли яяв юрюп гелсе де, исси гюнню тюбюне туруп, къыйналып, сувсап болуп, ач болуп, яраланып дегенлей, шо адамны нияты таза болмаса, шо адамны гьижрасы да къабул болмай дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, башгъа амалланы гьакъындан айтмагъан заманда. О саялы биз юреклени, ниятланы тазалама тарыкъ адам. Хасиятланы, къылыкъларын тазалама тарыкъ адам, шо иманны яртысыдыр. Бир яны. Экинчи яны, адам къаркъарасына юрютеген тазалыкъ. Адам нажасдан таза болмакълыкъ. Сен нечакъы намаз къылып къойсанг да, сени уьстюнгде нажас бар буса, сени намазларынг къабул болмай. Сен нечакъы намаз къылып къойсанг да, сен намаз жувунмасанг, сени намазынг къабул болмай. О саялы тазалыкъ ислам динде лап агьамиятлы ерде. Ислам динде тазалыкъ иманыбызны яртысы. والحمد لله تملأ الميزان. Альгьамдулиллагь деген сёз мизанны, весаланы толтура дей зуваплар булан. Шонча да уллу зувап болагъан сёз, адам оьзюндеги ниъматланы, нечакъы яхшылыкъ бар бизге Аллагь берген, шону барин де Аллагьдан гёрме де гёрюп, адам айтса: «Альгьамдулиллагь, альгьамдулиллагь, альгьамдулиллагь». Бары макътав бир Аллагьгъа тийишлидир, Аллагь берген экенге бары ниъматны. Шолай адам шо сёзню айтса, адамны мизанларын, весаларын толтурагъан чакъы зувап боладыр. وسبحان الله والحمد لله تملآن أو تملأ ما بين السماوات والأرض. Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи деп шу эки сёзню айтмакъ кёкню де, ерни де арасына чакъы затны толтурагъан зувап бола шу эки сёзге дей. Субгьаналлагь, Аллагь тазадыр бары кемчиликлерден. Валгьамдулиллагь, бары макътав янгыз бир Аллагьгъадыр. Бары макътавну есиси янгыз бир Аллагьдыр. Шу эки сёзню айтмакъ кёклени де, ерлени де арасы чакъы толтурагъан зувап боладыр. والصلاة نور, намаз къылмакъ нюрдюр. Адамгъа, орусча айтгъан заманда, свет. Адамгъа нюрдюр намаз къылмакъ, къарангылыкъдан чыгъарагъан. Намаз къылмакъ адамгъа нюрдюр, бу дюньяда сени гюнагьларынгны къарангылыгъындан чыгъартагъан. Аллагьу Таала Къуранда айта: гертиден де намаз адамны нас ишлерден, гюнагь ишлерден токътата дей. Адам нас ишни, гюнагь ишни къойгъан заманда таза ишлени, тюз ишлени ярыгъына, нюрюне чыгъа адам. والصدقة برهان, садагъа бермек адам, оьзюню малындан чыгъарып бир гесегин бермек Аллагьны ёлуна, برهان, адамгъа далилдир. Не затгъа далил? Адамны иманына далилдир. Аллагь учун садагъа берип болмай Аллагьгъа инанмайгъан адам. Аллагь учун садагъа береген адамны шо садагъасы Аллагьны алдында далилдир. والصبر ضياء, сабурлукъ салмакъ, къыйынлыкъларда, бир къыставлу заманларда сабурлукъ салмакъ, ضياء, шо да нюрдюр, ярыкълыкъдыр. Сен бир аз заман сабурлукъ салсанг, шо сабурлугъунг саялы ярыкълыкъгъа чыгъажакъсан. Сабурлукъ салгъан адам сююнежек, сабурлукъ салмагъан адам гьёкюнежек. والقرآن حجة لك أو عليك. Къуран гьужжадыр, далилдир сагъа пайдагъа яда сагъа заралгъа. Яда сени янгы тутуп далил болажакъ, яда сагъа къаршы тутуп чыгъып далил болажакъ Къуран. Къуран, сен нечик болсанг Къуран булан, шолай болажакъ Къуран да сагъа. Сен Къуранны охусанг, гюндюз демей, гече демей, сен Къуранны охумагъа заман берсенг, оьзюнге акъча къазанма заман берегенде йимик, сен Къуранны сыйласанг, Къуранны сюйсенг, Къуран сени къутгъаражакъ тар къабурда да, Къуран сени къутгъаражакъ ахыратда да. Къуранны къойсанг, Къуранны охумасанг, Къуранны сыйлап болмасанг, Къуранны сыйын билмесенг, Къуран сагъа пайда бермежек не тар къабурда, не къыйынлы къыямат гюнде де, сагъа къаршы болуп гелсе тюгюл. وكل الناس يغدو. Гьар адам эртен яшавгъа чыгъа, гьар адам эртен бир иш булан машгъул бола. فبائع نفسه. Гьар ким оьзюню нафсын, оьзюн сата дей. Сата деген зат не затдыр? Сата, сен бир зат берип, башгъа зат аласан. Шолай, сен оьзюнгню нафсынгны бир затгъа бересен, бир ишге, бир затгъа машгъул боласан, оьзюнгню бир затгъа бересен, шондан сен аласан, فمعتقها, яда сен оьзюнгню нафсынгны бир затгъа берип, жагьаннемден азат этесен, къутгъарасан, أو موبقها, яда жагьаннемге гийиртип гьалек этесен оьзюнгню. Яда сен Аллагь рази болагъан ишге сатасан оьзюнгню, Аллагьны разилигин аласан. Яда буса шайтан чакъырагъан ишге сатасан оьзюнгню ва шайтан рази болагъан ёл, жагьаннемге элтеген ёл булан яшайсан. Гьар ким оьзю сайлай оьзюню яшавун. Сюе буса Аллагь айтагъан ёлда яшап, Аллагьны разилигин алып женнетге гире, яда буса Аллагьны ёлун къоюп, башгъа ёл булан яшап, Аллагьны ачувун алып, къазанып, жагьаннемге гире. Аллагьу Таала бизин гьакъыллылардан этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин эс табагъанлардан этсин. Къардашларым, шу эки гьадисни охумакъны себеби, шу эки гьадис бизин яшавну къуршай. Бизин яшавубузда биз этип болагъан чакъы бар яхшылыкълагъа бизин тюзлей. Биз этип болагъан чакъы бар гюнагьлардан бизин сакълай. Шу эки гьадисни маънасын англагъан адам. Аллагь барибизге де яшав берген. Аллагь барибизге де заман да берген. Бизин гьали заманыбыз ёкъму, къардашларым, Аллагьгъа заман бермеге? Аллагь бизге мал берген. Аллагь берген малны арасында мал ёкъму Аллагьны ёлуна бермеге? Аллагь бизге юрек берген. Шо юрекде ер ёкъму Аллагьны сюймеге? Аллагьны динин сюймеге ер ёкъму? Аллагьны динин сыйламагъа ер ёкъму? Къардашларым, биринчилей оьзюм, сонг баригизни чакъыраман. Динге къайтайыкъ, динни юрютейик. Гьар ким бирев-биревню сюейик, бирев-биревню гьайын этейик, юртну гьайын этейик, миллетни гьайын этейик. Биз эгерден гьакъ юрекден айтамсакъ, валлагь, мен пайдалы болма сюемен деп, дини ёкъ адам, илмусу ёкъ адам, юрекде Аллагьгъа сюювю ёкъ адам пайдалы болуп болмай. Башгъалагъа пайда этип къойса да, оьзюне пайда этип болмай динни билмеген адам. О саялы, къардашларым, баригизни чакъыраман. Дарслар башланды. Дарслагъа гелип башлагъыз. Оьзюгюзню гюнюгюзню яртысын, яртысындан кёбюн беребиз дюнья къазанмакъгъа, аш къазанмакъгъа, опуракъ къазанмакъгъа, эркинлик къазанмакъгъа. 1 сагьат, 2 сагьат берейик ахыратыбызны къазанмагъа, къардашларым. Альгьамдулиллагь, бизде юртда дарслар юрюле. Гьали Рамазан ай токъталгъаны, муна гьали башлайбыз. Тангаладан тутуп башланажакъ дарслар. Шонда Къуран охума уьйренежекбиз. Шонда намаз къылма уьйренежекбиз. Шонда Аллагьны таныма уьйренежекбиз. Жумада эки керен булай башгъа дарслар бола. Къаттыгюнде, хамисгюнде. Воскресенье, четвергде. Хамисгюн, четверг болагъан дарслар шариат дарслар. Низакъны нечик къылмагъа тарыкъ, ораза нечик тутмагъа тарыкъ, закат нечик бермеге тарыкъ, гьаж нечик къылмагъа тарыкъ, савдюгер нечик юрютмеге тарыкъ, шо гьар затны гьакъындан. Къаттыгюн болагъан дарслар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислери, токъташгъан гьадислер, Риядус Салигьин. Шо дарслагъа гелигиз, шо дарсларда ортакъчылыкъ этигиз. Эгер сиз шо дарслагъа гелме де гелип, гьеч зат эсигизде къалмаса да, гьеч зат англамасагъыз да, гьеч зат уьйренмесегиз де, шонда гелмеклик уллу даражадыр уже. Неге тюгюл эсе, Аллагьны эсгереген мажлисде, олай мажлисдир, оларман олтургъан адам талайсыз болмайгъан мажлисдир. Оларман олтургъан адам, Аллагьны эсгереген, Аллагьны динин уьйретеген ерде олтургъан адам Аллагьны рагьмусундан магьрюм къалып болмайдыр. Гелигиз, къардашларым, бир болайыкъ, динман сыйлы болайыкъ, динман бир болайыкъ. Гелмей къалмагъыз. Нафсларыгъызны полностью дюньягъа сатып къоймагъыз. Ахыратгъа да ер къоюгъуз. Ахыратда гьёкюнмеклик кёп болмасын. Ахыратда сююнеген гюнлерибиз, сююнеген сагьатларыбыз, сююнеген заманларыбыз кёп болсун. Аллагьу Таала биринчилей магъа пайдаланма насип этсин, сонг барыбызгъа да. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.